Bät soo aus hia en Sooss, wua ekj wada jejlikjt hab von de Smorjes, wäajen de Jedanken hia to jäwen. Daut wudd uk wada interessaunt sennen, wan wie hia jieda een Papieekje hauden, een Pluma, un sajen, okay, waut felt junt bie daut ieeschte, wan jie denkjen aun Mames? Un daut ieeschte, un daut tweede, un daut dredde. Un dan de Papieekjes doano toop hoolen un dan doa äwakjikjen. Wan wie daut jistren hauden jedonen, von de wada, wudd dan sea interessaunt jewast, waut doa rutkjemt, wan wie denkjen aun Mames. Un daut kaun bie jiedem noch met veschieden sennen. Oba ekj deed daut fa mie. Ekj deed daut jistren fa mie un ekj deed daut uk fa vondoag fa mie. Wan ekj aun dit denkjen deed, wan ekj reed moaken deed. Un nich aule woaren veleicht nich aun daut denkjen, waut ekj doo. Veleicht doch. Oba waut mie biefelt, of course, es miene Mame. Un daut es eene gaunze Jeschicht. Wan ekj bloos Tiet hab, well ekj een kjlien bät von dee Jeschicht vetalen. Oba dan es een aundret Dinkj, waut mie biefelt, es, wan ekj denkj aun Mames, dan denkj ekj aun jebroakne Hoaten. Ekj weet nich, woo mea bie ons, ekj hop, ekj sie normal un ekj bie dee sajen noch mol, wie wellen eemol aule 3 Joa aufnämen von onse Oabeit. Un wie haben eemol jedonen, un daut wia soo fein, daut wie nomen soo väl, wie wellen 3 Joa wada. Un nu sent daut bloos wada 8 Joa von dan. Wie haben ons nu väajenomen, wie wellen nu een Joa wada veleicht, wan wie kjennen een Joa aufnämen. Dan well wie uk soo, nich junt offended feelen, okay? Ekj kaun junt nich. Oba ons jankat dan, es dit. Ons jankat dan uk enne Benkj to setten un kritisch sennen, waut aule oajch doonen. Un tus setten, un de Jast luren, un de Schett jaumrieren, daut ons kjeena jlikjt. Un daut de Prädja nich no ons kjemt. Wan see daut nich vetalt hauden, dan säd, daut hieet sikj sea schlajcht aun. Soo, wie wellen leewa nich soo daut doonen. Oba wan ekj denkj aun dise Challenges, ekj weet nich mea, waut normal es. Ekj sie confused. I mean, ekj gaunz opp Iernst. Because met de Menschen, waut wie schaufen. Un väle von dise Mames, waut wie bejäajnen, haben een jebroaknet Hoat. Un soo aus ekj säd, ekj kaun emma oppaussen, waut ekj doo. But doa es soo väl Jebroaknet aulewäajen. Wan ekj denkj aun Mames, dan denkj ekj aun jebroaknet Hoat. Wan ekj denkj aun Mames, dan denkj ekj aun abuse. Ekj denkj aun Frues, waut unjadrekjt sent. Wan ekj denkj aun Mames, dan denkj ekj aun auleen sennen. Auleen feelen. Väle, väle Mames, uk enne Jemeent, dee sent confused. Dee sent auleen un met een jebroaknet Hoat. Un dee weeten selfst nich gaunz jeneiw, wuarom daut soo es. Un ekj wensch, daut dise Tiet kunn die somehow bloos Moot toospräakjen, die säajnen. Ekj haud een poa soo kjliene Bootschoft, waut mie sea jankat hia vondoag to brinjen. Un ekj haud doa tweschen twee Stekj, soo noch mol daut. Un miene favorite Jeschichten enne Bibel sent von Mames, waut doa sea, sea aunhoolent sent. I mean, räden von aunhoolen. Ekj kaun nich väl soone. Oba dee jäwen bloos nie nich opp. Un daut sent eent von miene baste Bootschoften. Ekj well nu nich soo sea aun daut denkjen, een kjlien bät. Oba ekj docht aun veschiedne Mames enne Bibel, waut du woascht sea relaten kjennen. Dit jebroakne Hoat, dit auleen feelen, dit unjadrekjt von de society, aus to de Bibeltiet un to 100 Joa trigj noch sea väl oaja wia, aus waut wie vondoag kjanen. Un soo, daut es goanich soo onbekaunt. Oba waut mie soo schod es, un soo wiet daut es, daut et met een Deel aundre Themas es. Daut es, doa sent dise Mames, dee feelen sikj aul dit un dee jleewen, see sent de eensje. See sent de eensje, waut met waut oajch es. Un daut es schod, un daut es väl jeloanet. Ekj doo eensjemol met eefach räden, because ekj jlikj to relaten met Menschen. Un ekj bruck dit Wuat noch mol, un ekj saj, daut es sea väl jebläft. Ekj well met daut ieeschte Bootschoft brinjen, wie een bät Spos haben, oba ekj deed väl, jistren haud ekj een bät eene Presentation aun see jejäft. Dan säd ekj, na jo, see wan soo es. Un mott seenen, waut ekj hia aules vebläwen kaun, soo es. Un dan sajcht eena gaunz ieescht, sajcht hee, weetst du, waut vebläwen es? Un dan säd ekj, na, ekj weet nich. Dan säd hee, vebläwen bie am wia dit. Wan hee am waut vetalen deed, dan kunn hee rein fuaz seenen, daut haud nuscht aun, daut wia nich soo. Okay, ekj säd, daut woa ekj dan woll nich mea brucken. Väle Mames, soo aus dee haben, daut es Dinja, daut sent Dinja, vebläft. Dee feelen sea faulsch von junt. Daut es mie soo sea onjemaklich. Ekj wensch, ekj kunn von die endren. Ekj wensch, de Wieed haud soo väl Krauft, daut et wudd endren met some von Dinja, soo aus du jleefst von die selfst. Un doatoo wudd ekj jlikj von some Mames enne Bibel vetalen. Oh, doa es soo väl to läsen. Un ekj well bloos een bät läsen. Ekj well een Leet läsen, waut eene Mame jeschräwen haft. Wan jie wellen doa han dreien, no Lukas Kapitel 1, jleew ekj, es et. Lukas Kapitel 1, wan jie de Bibel han, dreit mol han. Lukas Kapitel 1, Varsch 46. Un hia es een Leet, un ekj well veleicht some Dinja waut een bät, waut mie eensjemol uk een bät emotional es, un veleicht een bät eensjemol von de schwoare Sieden kjikjen. Ekj well veleicht mea von daut räden aus von de positive Sied, oba ekj well weens dit hia läsen un ons metfreien, woo Mames denkjen kjennen, un hia uk eene Mame es, waut een Dankleet schrift. Un vondoag wudd ekj denkjen, daut jie daut kjennen irjentwoo relaten, du wurscht kjennen met dit metfeelen. Hia es eene Mame, es Maria, haft eene gaunze schwoare Läw derch, pregnant sennen, ea befriet sennen, daut wia dan gaunz aundasch aus daut vondoag es. Dan schwanga sennen, de Society, Omjäwunk, dee wudden soone Fru steenjen un wort sea veacht un to Sied jeschowen. Un Maria, Jesus siene Mame, dee beläwd dit. Soo daut gaunze Dinkj von äare Mame aunfangen, wia kjeen gootfeelendet Dinkj onbedinjt. Oamootich, schwoa un Druck von de Society, von de Omjäwunk, waut de Menschen mootloos moakt un domm feelt. Oba soo haft dise Mame uk derch, soo aus daut välmols es. Un nich mea aules vestonen. Un emma wan ekj prädjen doo, dan emma von mie bie sent noch aulawäajen noch Leute sent to dit. Nich mea aules vestonen. Ekj doo kjeene Wajch promoten, daut junge Mejales sent toop schlopen, ooda Mejales sent pregnant sent, ooda befriet sent. Nuscht von soo waut. Daut es die oajch un daut jeft die schwoare Foljen. Oba en dis Kaso, kaun Maria kaun metfeelen, woo daut passieet es. Bloos daut wia dan väl oaja dan, woo eene Fru, waut wull eene Mame woaren, eene Mejal, wort utjeschämt un veacht. Oba see haud dise Freid von daut de Herr met am wia, met äa wia, un daut hee dankboa wia. Dee haud dise Tieden. Daut woat noch aula changen lota, soo aus daut emma deit, met daut Video. Doot schwoare Tieden komen met aun. Oba dee haft dise Tiet von opp irjent eene deepe Freid han. Un dee, waut daut Video haud oppjestalt, dee haud een Deel von miene Bootschoft doa nenn jedonen. Un ekj jleich daut Wuat, woo daut sajcht, lot daut scheen gonen. Lot daut scheen gonen. Rechent daut Läwen soo aun, uk aus Mames, somehow, daut et kaun scheen gonen. Daut es mie soo schod, daut soo väl Freid woat fuatjestolen. Un dan lot ons daut jefaulen. Oba hia es eene Mame, dee haft dit, un ekj well daut Leet bloos läsen. Sajcht see, un Maria säd, miene Seel loft däm Herrn. Wan jie Mames daut jiedatmol kjennen to junt sajen. David säd daut, un wie motten ons met ons selfst räden. Seel loft onsen Herrn. Miene Seel loft däm Herrn, un mien Jeist freit sikj om Gott sienen Heilaunt. Hee haft mie, siene jerinje Deenstmejal, nich vejäten. Un von nu aun woaren aule Generationen sajen, daut ekj jesäajent sie. De Aulmajchtja haft groote Dinja en mie jedonen, un sien Nomen es heilich. Hee woat emma met dee metfeelen, dee am ferchten. Hee haft met siene Oarm jewaultje Dinja jedonen, un dee en daut Elend jesat, dee en sikj stolt sent. Hee haft Kjennichs vom Troon jesat un dee to Ieren jebrocht, dee läach stonen. Hee haft de Hungrije Goodet tokomen loten, oba de Rikje met ladje Henj wajchjeschekjt. Hee halpt siene Kjnajcht Israel un feelt emma met met sien Volkj, met Abraham siene Nokomen, soo aus hee daut to onse Vodasch jesajcht haft. Daut es daut Leet, waut Maria schrift. Eene Tiet von froo un dankboa, wua see sikj jlekjlich feelt. Mucht dise Tieden väl to junt sennen. Daut wudd gaunz scheen gonen, dit Leet uteneenennämen un dan de Dinja erkjlären, waut Dinja von dee meenen. Daut sent deepe Bootschoften bie. Oba ekj well daut Poat hia soo loten un ons proowen to encouragen, uk aus Mames. Mie haft junt bloos met nenn to loten, nemm jiede Mames. De ieeschte, Eva, de ieeschte Mame von aules. Ekj meen, doa es eene gaunze Jeschicht doa hinja. Kjenn jie junt aunstalen, hia es Adam un Eva un see sent em Paradies un aules es harlich. Oba dan komen dise Dinja, soo aus daut met Läwen foaken deit. Onerwoatet, aules jeit kaput un daut sitt diesta. Jo, see han Kjinja. Un de Welt äare Sindenschult es derch dise Mame jekomen. Ekj weet goanich, aus Eva daut dan haft kunt vestonen, oba wan dee haft, woo Eva haft must, somehow, sikj trajchtfinjen met Gott, daut derch an, daut äa un am es de gaunze Welt de Sind nenjekomen. Un wan wie räden von een Schuldjefeel, veleicht haft hee uk nich aula kunt weeten, waut aula meent, ekj weet nich. Oba een schwoaret Dinkj. Un waut ekj well han, daut väle Mames un väle Frues, soo goot aus dee eensjemol wudden jleichen to sennen, oba dee feelen sikj emma soo kortkomend un dee han soo väl Dinja, waut dee soo regretten doonen. Un dise Mames kjennen relaten to junt. Un aunfangs, wan ekj prädjen deed aum Muttasdach, un daut ekj uk Spricha 31 emma läsen. Un ekj docht soo, jo, daut es een sea feina Aufschnett, een sea feinet Kapitel. Un dit meen ekj to miene Mame un to de Mames enne Kjoakj. Oba ekj kjrieech eene funny Reaction. Wan ekj ieescht aunwort, waut doa aunjinkj, un dan, jiede Fru feelt sikj schuldich äwa dän Kapitel. Un dee säden, ekj jleew äwahaupt nich, daut et soont jeft, aus daut doa sajcht. Oba ekj mott auntwuaden, oba doa sent Mames enne Bibel, met dee kjenn wie relaten. Eva, noch eene, Sara. Ekj weet nich, woo jie dee Jeschicht kjanen. Uk eene Mame von see, Mame vom Gloowen. Waut Dinja derch haft, waut nich eefach es. Aunhoolent jewast, jeduldich jewast, oba de Herr een Plon haft fa äa jehaut, met een Biespel. Groote Fäla jemoakt. Un ekj denkj aun dee, Eva, aus de Sind enne Welt nenjekomen, woo Vedoawen haft. Un nu denkj mol Sara, de gaunze arabische Staum, von Abraham encouragen met äa Kjäakjsche toop to schlopen, hab wie een gaunzet Volkj, waut emma jäajen Gott jeit. Un daut kjricht de gaunze Welt kaputt moakt. Ekj weet nich, ekj jleew nich, daut Sara doa opp irjent soont denkjt, ooda jedocht haft, ekj weet nich, veleicht jo. Oba kaust du nich denkjen, daut Schuldjefeel un woo oajch dee jegonen sent met daut. Oba Gott es jnädich. Dee haft dee Sara jedroagen un haft noch nojekomen. Dee haft noch some Dinja beläft, waut een bät toom Lachen sent. Daut wist jie nich? 90 Joa noch een Baby haben. Oba daut wia nich bloos toom Lachen. Oba waut jeft et noch aules? Un dee haben noch mea Dinja jedonen. Dee haben doawäajen, ekj jleew, een scheenet Läwen jehaut. Ekj weet nich, woo dee krakjt jewast sent, oba Haulfsesta un Haulfbrooda wieren see. Aus ekj mol Abraham sien Läwen studieren deed, dan bleef mie daut een bät stonen. Oba waut? Un waut mie daut deep jinkj, es dit, un ekj well junt eene korte Jeschicht vetalen. Waut met Dral es, emma, met ons uk aula, ons Dietsche. En onse Kolonie sent wie uk meist aules kjliene Vada, soo aus daut aula wia, nich? Un ekj wia dan en dise Jäajent, kjeem ekj to Bibelschool un dan kjrieech ekj eene Mejal kjanen, waut ekj bie Bibelschool, waut ekj funk to jlikjen. Un ekj dee fruach, aus ekj wudd mie Novia sennen, bäd ekj doaräwa, iernstlich. Dan, aus dit eent wudd kunn miene sennen. Ekj fruach Gott, kaun dit miene sennen? Toom befrieen. Un daut jinkj dan uk aula derch met de Tiet. Un dan, aus wie de Task bereed hauden, aules, dan räd hee von dän eenen Owent en Harmoniefeld hia soo. Daut wia Onkel. Un ekj fruach, "Waut es daut, dien Onkel?" "Na, siene Fru es emma." Oh my goodness. Un dan wort ekj aun, wie wieren Frintschoft. Jo, daut wia miene Frintschoft uk. Un soo, wie wieren kjliene Nichten Vada. Soo, miene Elren sent rajchte Nichten Vada. Betty äare Elren sent kjliene Nichten Vada. Un soo, wie sent kjliene Nichten Vada. I mean, ekj wia concerned. Ekj fua nom Dokta, bloos om daut aula unjasieekjen sennen, woo daut met daut stint. Waut jie jesajcht, daut saul nich un soo wieda. Un pauss opp, waut jie doonen, daut wie uk unjasieekjen. But anyways, ekj fua nom Dokta. Fruach dän. Soo, wie sent kjliene Nichten Vada. Aus et daut emma sennen, daut wie sellen ons nich befrieen. Ah, sajcht hee, daut boda ekj, soo lang aus june Elren unja sikj Frintschoft sent. Un dan säd ekj, well, mien Dad, Mom, Dad sent rajchte Nichten Vada, äare Mom, Dad sent kjliene Nichten Vada, un dee sent unja sikj, sent daut aules first cousins. Jie kjennen junt nich befrieen, but nevers. Un dan wia mie schult, ekj jefroacht haud. Oba hee must loosloten, hee must bäden un loosloten un soo wieda. Un dan bie ons foll mie bie, haud ekj een bät Spos met bie. Well, Abraham, Sara wieren Jeschwista. Un du motst emma een Wunda doonen toom Kjinja moaken, soo, how about dee dise bloos aula fein moaken. Un wie haben dise Dinja jehaut em Läwen. Vondoag aus Betty un de Mom, wua ekj mie emma mott deemootjen un mie freien, wua dee es han see Kjinja. Un von de Kjinja, wie han, wua Gott daut jesäajent haft. Oba nich met aun dise Struggles un Troubles, wua wie relaten kjennen met dise biblische Frues. Ekj denkj noch eene Mame, doa sent eene gaunze Rieej. Doa es noch eene Mame, un ekj kaun meist nich rom denkjen, wan ekj denkj aun Batseba, David siene latste Fru, like, waut hee noch haud. De gaunze Jeschicht, een schwoaret Läwen, waut hee haud. Dee haud noch disen weisen Jungen Salomo, waut de kjlieekjsta Mensch en de Welt wia, wua de Mame, waut emma sea brow jewast sent. Oba ekj wunda, aus de Mame weet, woo daut Enj aufrand met Salomo. Een schwoaret, schwoaret Läwen. Schwoaret Sind vedorwen. Dan hab wie doa Simson siene Mame. Ekj weet nich, waut dee daut aula jedroagen haft. Ieescht eene sea groote Freid. Un dee wudd uk aun Leeda jeschräwen, woo von Jung dee hauden un waut Gott von Plon haud met Simson. Un dan to gooda Latst, aus dee een Teenager es, een Jugend es, un dan jeit daut schroots. Un de Mame proowen dee, de Elren proowen dee to woarnen, dän to belieren, daut dee saul nich dän Wajch gonen, un dee deed bloos. Schrakjlich Enj. Dan es doa Johanes de Deepa. Johanes de Deepa siene Elren hauden uk dise interessaunte Erfoarenheit. Un woo see kunnen Elren sennen. Un woo dee sikj woaren jefreit haben un Gott jepriest haben. Eene gaunz wundaboare Jeschicht. Oba dan motten dee daut uk hieren, to goode Latst, daut äa Jung es em Jefenkjnis un dan lota haben dee dän Kopp aufjehakt. Du hast aul dit met bie, met Mames sennen, Hoat jebroaken un nich aules vestonen. Ekj kaun een Stoot trigj eene Message, eene Bootschoft en onse Kjoakj, waut mie noch emma wichtich es, dee brent noch emma bie mie, daut wia fa mie soo toom seenen. Un daut es Gott vetruen aun daut groote Bilt. Un Mames, wan Mames daut kjennen, Gott vetruen aun daut gaunze Bilt. Wan ekj denkj aun Eva, derch Eva es de Rada jekomen, derch Sara es de Rada jekomen. Simson, sien Läwen kjeem to goode Latst, krakjt soo aus Gott et wull, de Filista wort jewonnen derch am. Johanes de Deepa, dee deed to goode Latst, waut dee sull jedonen haben. Un du hast dit Dinkj en dien Läwen aus Mames, daut du kaust en daut groote Bilt vetruen. Un ekj wensch, ekj kunn die sajen, sie ruhich. En dise Trubbels, en dise Struggles, en dise auleen feelen, daut jebroakne Hoat un nich aules vestonen. Un du kaust en daut groote Bilt aun sienen Herrn vetruen. Gott haft jewonnen. Dee haft woll jewonnen. Waut deist du aun dise Schwierichkjeiten? Ekj jleich dise Jeschichten un woo dee utkomen un woo dee toom Enj gonen. Ekj jleich en daut Team to sennen. Un ekj wensch, Mames kunnen daut Team sennen. Daut wie sent aul en daut jewennende Team. De Herr Jesus haft woll jewonnen. Mie es et bloos sea schod, daut jie daut Fräd un daut scheen gonen en däm Herrn, jie daut Läwen wajchstälen. Lot daut nich. Somehow sieekjt doa no daut. Hia wudd ekj jlikj en Moot toospräakjen, dise Frues en de Bibeltiet. Some von dee, meist kjeena, een poa von dee, daut wia nich aunhoolen. Wan ekj some von dee kjikj en Matäus 15, von eene Fru, waut bie Jesus deed, I mean, wie räden von eene aunhoolende Fru. Wan irjentwäa von dee soo aunhoolt aus dee es, dee bekjieet sikj. Wan irjentwäa soo aunhoolt aus dee es, dee Kjinja woaren jesunt. Wan irjentwäa soo aunhoolt aus dee es, dee Kjinja bekjieren sikj. Wan irjentwäa soo aunhoolt aus dee es, dee Ehe, dee woat met de Tiet noch jesunt. Daut es eene aunhoolende Fru. Du hast Lukas Kapitel 8, 10, daut es eene Jeschicht, waut Jesus selfst vetalt von aunhoolent sennen. Dee sajcht doa, daut es de Rechta, gottloosa Rechta, waut uk Gott nich Menschen ferchten deit. Oba daut es eene aunhoolende Fru. Un ekj denkj daut es nich, nä, daut Gott daut Bilt brukt, daut es Rechta, waut nich Gott, uk nich Menschen ferchten deit. Daut saul Gott väastalen. Wuarom vetalt Jesus soone funny Jeschichten aus daut? Daut sajcht doa. Daut es Rechta, dee fercht nich Gott un nich Menschen. Oba wan daut de Fru soo, du weetst nich, nä, waut ekj meen, dise schrakjlich schmocke Fru es, nä? Oba dise schrakjlich aunhoolende Fru. Oba eene sea aunhoolende Fru, dee jeft nich opp. Un dan sajcht et doa, ekj woa dise bloos mol jäwen, waut dee well. Un weetst du, waut de Fru well? Dee haft Jäajna. Dee well von äare Jäajna loos to komen. Un wäajens de Fru, fa eene Fru es soo, von de Society soo läach jestampelt woaren, dee vekjeem nich äa Rajcht. Nu, dee haft kjeena. Daut wieren dise läaje Klauss Menschen. Oba bie ons wietleftich sent doa dise sea aunhoolende Frues. Jie weeten daut de Jeschicht en Matäus 15, waut de kananitische Fru, waut no Jesus kjemt, un daut kjemt soo wiet, daut Jesus deed prooft dee opp iernst auf. Dee nant dee een Hunt un soo wieda. Un dise Fru sajcht: "Nan mie, waut du west. Oba du kaust miene Dochta halpen." Un dan sajcht Jesus: "Wow, dise Fru doaf jleewen." Mames, wua jie daut emma doaropp aunmoakjen, es daut aun jun Gloowen. Wan waut jie soo mootloos sent, un wan waut jie nich mea weeten, waut met june Kjinja woat jäwen, june Ehe oppjäwen un soo wieda, daut haft to doonen met jun Gloowen. Wan soon kjlienen Gloowen. Wan jie somehow dit vestonen kjennen, daut groote Bilt vetruen un aunhoolent bliewen. Daut es nich Vedaumtheit, daut ekj soo denkj. Daut es nich bloos wäajen de Bibel. Daut es wäajen Gott un wäajen de Bibel, nich bloos wäajen daut. Daut es wäajen, ekj hab soone Mame. Ekj hab soone Mame. Mie haft doa noch nich von to räden. Du hast eensjemol noch eene Fru, wua mie haft von to räden. Daut es nich en de Bibel, oba daut es en Gott sien Läwensbuak. Dee Nomen es en Gott sien Läwensbuak nenjeschräwen. Ekj woa dän Nomen nich haben, oba ekj hab dän Nomen vejäten. Un ekj kunn et nich fein sajen, es een Framda. Oba Oole Koninj, de Pineapple Story, wan jie veleicht von junt aule jehorcht haben, sent dee wundavolle Jeschichten. Oba dee vetalt von eene Fru, man, daut jeit scheen de Jeschicht vetalen. Daut jeit scheen de Jeschicht weeten. Daut es eene gaunz aundre Jeschicht, daut utläwen. Oba dee Fru, daut es eene Fru, wua een Biespel to ons von Gottesdeenst sennen fa dän Harn. Mames, ekj denkj aun junt un june Kjinja un june Oabeit. Wan jie kjennen soone Jeschicht aus dit kjanen lieren, ekj weet nich, waut junt Moot jäwen. Kjan jie de Jeschicht, dise Fru, eene oame Fru, auleen, eene Wätfru met Kjinja. Un dise Fru, sea knaup, pross, oppjewossen, uk läft see doa met weinich. Dee es aun äare Kjoakj, äare Oamkauslist. Dee jäwen äa groceries, daut see to läwen haft. Oba de Jeschicht sajcht ons, daut dise Fru, dee deit Hiesa besorjen fa aundre. Un dee, enne Städ daut dee emma rauf es, mootloos es, sikj bejaumat, un soo wieda, dee jeit schaufen, proowt äare Kjinja daut Baste von to moaken. Un doa enne Hiesa, waut dee besorjen deit, doa bät dee fa de Ieejendeemasch von daut Hus. Dee bät, daut Gott dee woat säajnen, wan dee schaufen doonen. Dee weet, daut sent eenjemol real estate guys, daut sent rikje guys, waut de company haben. Oba dän Tiet, waut dee bie de Oabeit sent, sat see äa Hus besorjen. Un dee jeit en äa Hus rom, sajcht de Jeschicht, un bät fa dee, dee weet, daut dee woat een gooden Dach haben, daut Gott dee woat säajnen. Un dan jeit dee no daut näakjste Hus. Un dan daut näakjste Hus. Un dee weet, wan see sikj onbedinjt kjanen aun dän aundren, de Jeschicht sajcht ons, daut dee fungen doa aun to woaren, daut dän Dach, waut dise Kjäakjsche bie wia, dan hauden see een Säajen bie de Oabeit. Dee hauden Jlekj. Un daut wort soo oajch, soo evident, daut dee bie de company, sajcht de Jeschicht, daut dee weet, soo, okay, weetst du waut, dise Entscheidunk un dise Entscheidunk, dee woa wie wachten bat dän Dach, wan de Kjäakjsche bie ons Hus aun es. Daut es gaunz opp ihrem soo. Un dee weet, dee sajcht, weetst, dee fangen aun, dit es väl to schod, dise Taunte soone oame Kjleeda aun haft. Hia es Jelt. Kjeep june Kjinja bätre Kjleeda un fa die uk un kjeep die Äten, soo wieda. Un daut Joa ut un Joa enn, dise Fru, dee blift soo. Dee haft dise oole veritne Kjleeda aun, de Kjinja, dee sent noch krakjt soo. Oba waut een Dach kjemt doa waut vondoag von dise Fru. Un dit es de Heim un de Jeschicht, toom junt Moot to spräakjen von daut groote Bilt Gott vetruen. Doa bie ons haud sikj wäa, aus sent doa acht Missionoaren, sajcht de Jeschicht, dee jäwen een Berecht. Dee wellen dise Kjoakj sieekjen, wäa an nu aul fa 8 Joa Support haft, fa daut een Missionary bie wiet auf. Un de Prädja es confused. Hia en dise Kjoakj, wua ekj von kjeem. Jo, jo, de Adress, waut hia es, daut es von hia. Un dee proowen daut unja to sieekjen, wäa es daut? Dise Fru. Jiedet Mol, wan dee wia un dee met mea Jelt jäwen, dan mea Jelt no de Mission. Un dan sajcht de Prädja, dise Fru es en onse Oamkauss. Doa sent hia bie ons dise uttieekjende Frues. Dee kjennen uk dee sennen. Bloos jie kjennen nich dee sennen, wan jie junt emma onsecha feelen, wäa jie sent. Wan jie emma jleewen, daut es nuscht met junt. Wan jie jleewen, daut june Oabeit helt nuscht aun. Dit es mie soo sea schod. Aum Aunfank, un wie sent aula äwareen, ekj sie krakjt soo, un miene Fru es krakjt soo aus jie sent, oba aum Aunfank, aus wie befriet wieren, de ieeschte poa Joa, sach ekj daut en Betty, daut dee struggle met, daut Mama sent, oba daut dee well noch eefach doonen, waut wieet wia. Waut dan wieet haud. Un daut es soo sea schod, daut wie, weetst, Mana, Vodasch, daut licht daut uk aun ons. Wan diene Fru, wan jie aul 15 Joa befriet sent, diene Fru jleeft noch emma, daut Kjinja, tus bie de Kjinja sent, daut helt nuscht aun, ooda daut es kjeen Wieet, daut sajcht noch met waut von die. Wie motten dee treesten, wie motten dee daut somehow kloa moaken, daut et Senn moakt. Ekj hia dit nie nich mea von miene Fru. Dee denkjt nich mea, daut krakjt aundre Wajch nu. De Mama sennen es bie an de baste, de wichtichste Oabeit. Un wua dee sikj erfelt feelen deit. Daut sent nu aul fa Joaren, wua ekj dit jeseenen hab, waut mie soo toom sajen es, waut ekj junt jlikj mott spräakjen. Latst emol wia ekj wajchjefoaren un wia äwa Nacht nich tus jewast un kjeem ekj no Hus. Un daut wia soo een Owent un ekj fua soo aum Utwajch soo schutz nu un kjikj ekj opp ons Hoff nopp, waut mie soo wieetvoll wia. Un soo beid Junges, dee spälen Basketball. Eent wieda, doa es onse Monica, dee deit doa Tieejlen foawen, doa soo. Un eent wieda, doa es Betty met onse Michelle toop opp de Schockel un schockelt doa. Weetst, un ekj weet daut, waut et brukt. Hia es miene Fru, de Mama. De Oabeit es soo sea, sea, sea wichtich. Kaun ekj junt Mamas waut sajen? Weet jie, woo grulich wichtich jie sent fa june Kjinja? Dit es soo wichtich, daut wan jie nich mea sent, dan krempelt äare Welt gaunz toop. Wan jie Mamas nich mea en june Kjinja äa Läwen sent, däa Läwen es derch. Kjenn jie aun denkjen? Un dan emma jleewen, daut helt nuscht aun, waut ekj doo. Daut haft kjeen Wieet. Ekj jleew, jie Mamas, waut Gott sieekjen un tru june Kjinja aunstonen, Jie woaren dän Loon kjrieen een Dach. Ekj well hia bloos een kjlien bät, noch een bät Spos haben, veleicht met dit. Ekj weet nich, waut daut woat een Dach em Himmel sennen. Ekj hab mie aul väajestalt, un ekj, some Dinja studieed ekj doa, un daut sajcht, daut wie woaren eewich beloont woaren, wan wie von Eewichkjeit sent. Ekj weet nich, waut daut meent. Un ekj well noch mea von de eene Tiet studieren een Dach. Saul nich soo drock sennen. Oba ekj wunda eemol, en de Eewichkjeit, dan woa wie doa sennen, un ekj woa om Steve siene Dinja weeten, wua dee nich tru wia. Because daut sajcht, wie woaren eene Kroon kjrieen. Un ekj jleew nich, daut daut waut groot Niees es, daut woat eene groote, goldne Kroon droagen. Ekj kaun doa nich, daut väl waut meent. Ekj jleew, de Kroon, dee haft met eene Aunerkjanunk. Ekj wunda eemol, aus wie nich woaren weeten. Ekj wunda, es nich some von junt Mames, wie woaren daut weeten em Himmel. Ah, dise Fru, dee haft emma Gott jedeent derch äare Kjinja. Un dan woa wie weeten, ah, dee Fru, dee haft kjeene Tiet jehaut fa äare Kjinja. Dee wieren väl to aundre Dinja väl to wichtich. Oh, dee haben sikj emma jejoacht. Ekj weet nich, waut daut aules sent. Ekj vetald latst, säd dee, daut kaun doch nich Himmel sennen, daut es daut waut sent. Un ekj weet nich, ekj saj bloos. Oba ekj well ons ferchten moaken, Gott to deenen, Gott tru to sennen. Un daut june Oabeit aus Mames soon sea groota Schauz es fa dän Harn un fa de Famielje. Un Mejales un Jugend sent, un dee noch nich weeten äwa daut gaunze Dinkj. Jie bäta lieren junt to bäden, daut Gott junt woat een Hoat jäwen, daut hee haft, un een Maun jäwen, soo jie kjennen dit Dinkj doonen. Because dan hast du eene groote, groote Freid. Ekj wudd jlikj Mames Moot toospräakjen un Papes. Ekj deed dit met ons Kjinja opptrakjen un krakjt met daut Ehe doo. Un ekj befriet haud, ekj un Betty, soo befriet haud. Un dan wieren wie ons eenich äwa een Dinkj. Wie säden ons dit: Wan wie eemol mol Läwenstiet toop sent, dan woa wie uk soo, daut daut scheen jeit. Jo, un soo kjenn wie uk met Kjinja opptrakjen. Wie kjennen Teenagers haben, daut daut scheen jeit. Yes, werkjlich. Bloos daut es nich eefach. Daut es nich onen Trubbels, onen Tronen, onen Fighten, onen Kjamfen. Bie miene Mame, wie sent bie miene Mame. Un daut es mie sea interessaunt Jeschicht. Jo, aula ekj woa, I guess, je dolla woo ekj aun, woo weinich ekj weet, woo väl mea du weetst. Oba dee haft ons een Biespel jeloten. Onen daut dee Christus kjand, onen daut dee daut Evangelium kjand, haft dee äa Bastet jekjamft un jefight fa eene jesunde Famielje. Mien Voda läft noch, soo ekj wudd jlikj oppaussen waut ekj saj, mien Voda, wie haben am aula vejäft. Ekj sie dankboa, daut hee noch läft. Un ekj weet, hee kaun nich, hee woat sikj noch bekjieren, ea hee stoaft. Oba wan ekj denkj aun miene Mame, ekj kaun am aus kjlienet Kjint seenen. Un ekj doa, weetst, un ekj doa, ekj wudd uk nu soo, soo aus ekj eens met de Betty doa, un, you know, aul dise Dinja, Details, daut moakt daut nich soo groot von. Daut deed met een Massa Fenstarämes häwlen. Dee wia Oabeida, dee wia Kjäakjsche, dee stunt bie de Stap un Malkj, dee besorjd ons Kjinja, dee deed humbren, dee deed Fula picken. Ekj meen, dee deed aules, waut dree Oabeida wudden doonen. Bloos om to weeten, daut es nich äwadräwen. Miene Mame haud Kjriez twee, soo dee kunn nich mea soo rajcht schaufen. Un mien Brooda, dee säd: "Mam, Mam, hia mol opp met soo schrakjlich schaufen. Wan ekj well daut schaufen waut jie haben, ekj well 150 Joa oolt woaren, dan woa ekj daut nich jekjräajen waut jie jedonen haben." Dee haft jeschauft, aum Hoff romjerant, ons Kjinja proowt to belieren. Un daut es nich bloos soo, daut soon trusted Heim aus ons wia, oba daut vondoag, dee äare Kjinja, es daut meakuftich. Werkjlich. Ekj wudd jlikj een Bilt noch to dagen hia von miene Jeschwista un de Grootkjinja, woo een aundret Heim, eene aundre Lien, von Flucht, von Urgrootvoda, Grootvoda bat Voda, woo wie eene Flucht von Sind opp ons haben, daut haud een Enj opp eemol bie onse Generation. Gaunz iernst. Daut es sea interessaunt. Wie wieren Junges un miene Vodasch un Johnny, wie wudden, wie kjennen vetalen, waut wie fa Mames jehaut haben. Ekj well bloos met sajen, waut miene Mames wia. Een Dach jinkj ekj en eene Stow nenn, un dan haud dee een Altan, dan haud dee doa een Stool bowen, dan haud dee doa een Ama bowen, un doa stunt dee bowen un wull Dak enwauschen. Un ekj docht soo: "Mam." Ekj jinkj doa rut, un dan bolla daut, un dee wia doa bennen. Un ekj säd: "Span wie?" Un dan säd dee: "Dee haud aules aum Kopp jekjräajen, daut es von de Tonn nich." Un dee haud väl Spos. Miene Mama haud väl Spos jehaut met ons Kjinja. Jelacht un soo wieda. Dee kunnen bloos aules. Mien Brooda, un wie haben mien Dad siene Footstaupen nojegonen. Soo, wie wieren, wie bruckten Menschen em Jefenkjnis rut. Some von ons, miene Breeda, daut wia jäwen Narcos un wieren Fighters un aul daut Läwen. Oba miene Breeda, dee sajen vondoag, Dee wisten gaunz jeneiw, wan miene Mame un äare Sesta wudden bie de Grenz schaufen, dee wudden nie nich wada derchkomen met Drugs. Dee hauden een Wajch von Dinja utfinjen. Ekj weet, een Dach finjs, un dan haud ekj mie aul bekjieet, un dan funk ekj aun to endren, mien Brooda wia noch soo utjehakt. Un nu kjemt mien Onkel han, un dan säd ekj, ekj gaunz rein, onse Junges un Juniors, dee han doa eene Plaunt äwa Kopp jedreit un twee jebroaken, bloos onse Junges veläajen daut. Woo stunt daut utfinjen, aus daut han ooda nich? Un doa wia de Batterie fuat. Un wie sauten doa eensje auf, un ekj kjeem miene Mame han un saj miene Mame: "Wua es de Batterie, waut jie latst hauden jebrukt toom Spell horchen?" Weetst du, sea goot. Un mien Brooda denkjt soo: "Mensch, woo weet dee daut? Waut es daut? No, dee es doa un doa." Un dan kjikjt miene Mame un sajcht: "Jo, doa haben wie waut to doonen." Un dan haud hee daut utjefungen. Un soo väl aus miene Mame haft daut auleen must doonen, dee haft, wan dee wist, dee haft een gooden Job jedonen. Oba wan ekj 16 Joa wia, dan bejäajend ekj dän Jesus perseenlich aus mien Heilaunt. Dan wort mien Läwen jeendat. Un miene Mame kunn sikj nich sajen, ekj wunda, waut jeef. Un ekj proowd äa to explainen, un dee kjand aul een bät de Jeschichten, un daut dieed nich lang, dan kjneed dee sikj en äare Stow dol. Un dan neem dee dän Harn Jesus aun aus sien Heilaunt. Un dan wort de Mame von nie jebuaren. Vondoag es see een sea stoakja Christ. Dee bät fa ons Kjinja. Dee haft sea schwoare Dinja derchjemusst, noch no däm waut dee bekjieet es. Ekj weet noch, wan mien tweeda Brooda em Jefenkjnis saut, wan dee soo een Drugs fia, wan dee een Phone Call kjrieech. Dan schrieech dee eemol ut Gott opp ludes un säd: "Gott, ekj well, daut du daut jlikjst, daut mie daut aunjeit." Un daut kjeem dan aun, dan wia een Bibelvarsch, wua et sajcht, daut kjeen Orrajchtet kjemt von Gott. Un dan muak dee fuaz äwareen met Gott. Dee haft jerasselt un jekjamft un bäden, daut es nich väl wiet. Un de Junges sent doa aula rutjekomen ut daut Läwen. Wie sent frie. Doa sent kjeene Gruppen, kjeene Kartells, waut ons hinjaraun sent. Wie sent frie jeworden. Waut doa lógicamente nich mäajlich es. Un bloos om junt Mames Moot to spräakjen. Sent dit haft een Deel to doonen met Mame. Ekj kjrieech 4 Wäakj een Mensaje un ekj sie foaken hia en Cuauhtémoc met miene Mame. Daut schämt mie eensjemol. Wie wonen 500 Meeta auf von ons. Un latst kjrieech ekj een Mensaje un dan säd see, daut wia een Bilt un säd bloos daut, dee bäd fa ons un dee wundad bloos, waut wie deeden, dee wull bloos jlikj bie ons to weeten, daut ekj okay wia. Un mie jeit daut krakjt soo aus Peter Petersch von Bovol. Wan siene Mame jestorwen wia, daut ieeschte waut sien Kopp derchjinkj es, wäa woat nu wieda fa an bäden? Un daut es waut jie sent, Mames. To june Kjinja, to de Omjäwunk. Un mie deit daut leet, daut doa väle schwoa es, Hoat jebroaken un auleen feelen deit. Oba län die aun däm Harn. Sie aunhoolent em Jebäd, oba län die aun däm Harn. Wan du dit motst derchräden, met somebody toopkomen, lot daut Läwen nich derchgonen, onen eene groote Freid han en däm Harn, un scheen gonen un Spos han met de Famielje. Wan ekj doa kunn waut to doonen, ekj wudd aules doonen waut ekj kunn, daut du kust. Mie Hoat roat. Wan ekj denkj aun dise schmocke Mames, Famieljes, un dee weeten bloos Truajet un Suajet to vetalen äa Läwen. Jie, daut es aul een Väajebleef, waut nich soo es. Daut es jlikj soo. Jie sent wieetvoll un Gott haft een Plon met junt. Mie jankat een Varsch to läsen. Un dee woa wie aula toop sajen. Un daut es en 2. Korinta, Kapitel 12. Doa haft Paulus jesajcht, äwa een Dinkj, wua dee met kjamfen deed. Haft nuscht to doonen met Mames un Kjinja opptrakjen, oba haft to doonen met een jeistlichen Kaumf. Krakjt soo aus daut doa een Dach met Kjinja uk es. Ekj woa nich läsen, dan kjenn jie daut nu sajen. Oba siene Auntwuat wia: "Miene Jnod es jenuach fa die, wiels miene Krauft es en schwake Menschen stoakj. Doawäajen räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es." Kjenn jie met mie nu sajen: "Miene Jnod es jenuach fa die"? Saj met mie nu: "Miene Jnod es jenuach fa die." Ekj woa noch eemol. "Miene Jnod es jenuach fa die, wiels miene Krauft es en schwake Menschen stoakj. Wiels miene Krauft es en schwake Menschen stoakj." Mames, siet aunhoolent. Mie kjemt daut väl Oabeit väa, waut daut brukt, dän Balance to kjrieen von de Bibellia. Daut brukt een Deel Oabeit. Oba hia es daut Dinkj. Aunhoolent sennen. Nich oppjäwen. Oba to gooda Latst bie, jie ruen junt aun däm Harn. Jie loten junt nich dol, wan daut jie schwak sent, wan daut jie emma aulawäajen verop rannen, wan daut jie kjennen met de beid Sieden Vestaunt toojlikj denkjen. Un dien Oomkje kaun meist nich mol schicklich jleewen un gonen toojlikj. Nich, met aul de Fäla, waut jie moaken, siet jnädich to junt. Wan ekj aun daut gaunze Dinkj denkj, Frues, Mamas moaken groote Mistakes. Groote Mistakes. Oba siet jnädich to junt. Siet nich soo hoat aun junt. Lieet, wausst, spazieet. Woat soo aus Jesus. Un wie moaken krakjt soo goot. Daut es een Leet, waut ekj wudd jleichen, bloos, jo, ekj wudd jleichen to bäden, oba uk jleichen daut Leet to horchen. Mie es daut Leet soo wichtich. Un daut haft waut to doonen, daut Jnod haft mie jefungen. Wan ons irjentwaut fält, aus eene Kjoakj, aus Famielje, es daut, daut wie ons länen aun Gottes Jnod. Aun Gottes Jnod. Wie haben aul oppjemesst. Oba dise Frues, wua ekj von räden deed, de Bibel em Nieen Testament rät von dee aus groote Frues en däm Harn. June Nomes, wäa doa jleeft un vetrut, june Nomes sent em Läwensbuak nenjeschräwen. Jie sent groote Frues, groote Mames en däm Harn. Wan hia wäa es, dee es nich secha, wua hee wudd sennen, wan hee dise Nacht wudd stoawen, dan best du waut mäajlich noch nich gaunz derchjekomen met de Bekjierunk. Moak die secha un frei die, diene Oabeit de baste to doonen, waut du kaust. Län die aun däm Harn.